Helo pawb a chroeso I Teyrnas Y Teulu. Ein gweithgaredd heddiw yw pobi cwcis ac ar ôl hynny bydd ni'n edrych I fewn i'r darn ola o pwy ydi'r Ysbryd Glân. Felly y pethau bydd chi angen yn gyntaf ydy hambwrdd i'r pobi ac ar ôl hynny ti angen bowlen, llwy, grafeidd pwyso, blawd sy'n codi, halen, siwgr, menyn, siocled a oia. I ffwrdd â ni. Rwan, dyn ni am edrych I fewn i'r darn ola o'r cwestiwn pwy ydi'r Ysbryd Glân. Yn barod, dyn ni wedi gweld sut mae'r Ysbryd Glân yn byw yno ni I helpu ni ac I galluogi ni I wneud pethau anhygoel yn ein bywydau Cristnogol. Heddiw, dyn ni am edrych I fewn I sut mae'r Ysbryd Glân yn effeithio y ffordd dyn ni'n byw o dydd I dydd. Yn Galatiaid yn y Beibl mae disgybl o'r enw Paul yn sôn I y pobl o Galatia, sef lle mae Twrci heddiw, ac mae'n sôn I nhw amdan ffrwythau'r ysbryd. Beth mae'n meddwl gyda ffrwythau ydy mae ffrwyth fel rhan da o'r coed, ac mae'r Ysbryd Glân yn adeiladu ffrwythau pethau da I fewn iddyn ni hefyd. Yn Galatiaid 5, adnodau 22 I 25, mae'n dweud hwn. Ond dyma'r ffrwyth mae'r Ysbryd Glân yn ei dyfu yn ein bywydau ni. Cariad, llawenydd, heddwch dwfn, amynedd, caredigrwydd, daioni, fyddlondeb, a ddyfwynder a hunanreolaeth. Does dim cyfraith yn erbyn y pethau felly. Mae pobl y Meseia wedi lladd y natur bechadurus gyda'i nwydau a'i chwantau drwy ei hwylio hi ar y groes. Felly, os ydy'r ysbryd wedi rhoi bywyd I ni, rhaid I ni adael i'r ysbryd ein harwain ni. Felly, beth mae hwn yn meddwl ydy tra bod ni'n byw fel Cristnogion a dilyn Iesu a tra bod ni'n dysgu mwy amdan pwy ydy Duw a byw bywyd sy'n plesio Duw, mae'r Ysbryd Glân yn mynd I tyfu y pethau yma yn ein bywydau. Mae'n mynd I tyfu cariad I fewn iddyn ni, llawenydd I bod yn llawen ac yn hapus,
Heddwch, hynna ydi peacefulness, amynedd, sef patience, caredigrwydd, i eisiau bod yn mwy caredig i pobl, daioni, sef goodness, ffyddlondeb, i gallu trystio Duw mwy, addfwynder, i bod yn gentle, fel dangos mwy o cariad tuag at pobl, ac yn olaf, hunan reolaeth, i gallu rheoli dy hun yn well, fel ddim mynd yn flin yn gyflym, neu i gallu dewis peidio wneud rhywbeth drwg yn well. Mae'r Ysbryd Glân yn mynd i adeiladu y ffrwythau yna i fewn iddyn ni yn mwy ac yn mwy pob dydd. A mae'r pethau yma i gyd yn pethau dda i cael. Ac dyna sut mae'r Ysbryd Glân yn gallu helpu ni ac arwain ni i byw bywyd sydd yn plesio Duw. Mae'n anhygoel i meddwl bod Duw yr Ysbryd Glân yn byw yno ni, ac mae hyd yn oed yn gwell bod yn byw yno ni i helpu ni. Felly, dyna pwy ydi'r Ysbryd Glân a rhan fawr o'i pwrpas. Diolch yn fawr iawn am gwylio, a mwynhewch eich cwcis, a na i weld chi wythnos nesaf. Diolch, tara!